mame i à dite: «Frut, va in macelerie, becjarie, macelerie, va a cjoli un polet.» Alore va: «Bundì, mi mande, bundì, mi mande gno pari a cjoli un polet.» «Sì, ma tu dîs chei di 5 euros o chei di 10 euros?» «No sai, parcè?» «La diference e je che chei di 5 euros a son muarts di AIDS, chei di 10 euros a son muarts normâi.» «No sai», al à dit, «tornâ a domandâ a gno pari.» Torne a cjase, domande, al rive li: «Alore âtu domandât?» «Sì, gno pari mi à dit di cjoli di chei di 5 euros.» «Sì, ma âtu dit che chei di 5 euros a son muarts di AIDS, parcè no vuei fâ brute figure.» «Sì, sì, i ai dite, ma gno pari mi à dit che nô il polet o vin di mangjâlu, no di inculâlu.»